Thank you very much. Mpake ngati mpingo maso dziko teno ana onse kusatire wadonso zonse zimene kuchita mwambo uno monga mpingo kupemphera pamene monga chimeneyi pasiku la lero anasukulu mabasa ndamisai na bishop adausi zinadetsa ambuye Peter Adrian Chifupa ndamene alitsogolere mwambo wa kusanganisa pasiku la lero ndipo pamisai tikhala ndi mawu amene achokera kwambiri mawoyamba achokera m'buku la mneneri Daniel mutu 4 kwambiri ndime 1 kulekeza ndime ya 3 ndipo mawu achiwiri achokera mkalata ya Paulo oyera yolembera Aroma ndipo achokera pa mutu 14 ndime ya 7 mpaka na 13 ndipo timvaso uthenga wabwino undu uthenga ochokera muthenga wa Luka mutu 11 kuyambira ndime 1 mpaka na 11 ndipo titamva ulaliki wa tsiku la lero tikhala ndi mapemphero a Khristu.